Aphrangsi lang-iktha bangso visual. School osomar atum kasu keparpukrai pen kopilo kepon. Visual along ketheklong ateng pulote school kecharli osomar atum kasu along sangti thapsi parpukrai pen keponsi thekpon longlo. Bangso school osomar atum kasu along sangti kethap pon kraile kopi aphansi keparpu pon krailo lapen konat a-school along kecharli osomar lo. Lapu-an arni keso pen lapuson asai keklem pon ke komatsi kapinkhatlo. Ahok, bangso sangti keparpukrai pen sangti kepon krai lake lakha 26 Duarbagori constituency angkang Dadhara polling station keparlo Dipluso Langmang Ronghang LP School along kecharli osomar atumsi lapuson kasu along sangti thap pen school ahem along an sangti keparoi asaisi paklemdun. Ahok, school ahem along api apo atum ketoidun abangke toklang ahin asap thekra amen an kechetok thekji mene pusi school ahem along thanbang aphan ning kachethe pensi chetoidunlo. Bonta Dipluso Langmang Ronghang LP School athanbang kehoi Philip Singnar abangke school osomar atum aphan lo kethan kachepaduk pen kapathekji kalisi Dipluso Langmang Ronghang LP School athanbang Philip Singnar abangke langroi pen sangti arlong keparoi asai abangsi kecharli osomar atum aphan thanpon rong. Mathadamlo pulote sangti arlong keroi jongsi kepachirliji pulote school ahem along an chetoidunde setame osomar api apo atum ta thanthek. Lang-iktha bangso visual. Lahenlo Dipluso Langmang Ronghang LP School along athanbang kehoi Philip Singnar. School osomar atum aphan kasu pen arlong keroi kethan than thanbang do. Lapu-an arni keso hem arlo anta dojoi un-ip anpin arni keso aporsi thanbang Philip Singnar abangke osomar atum aphan arni keso along sangti arlong kasu pen keparoi abangke mothe dinglote kachongdat ahut arni chingtang un-edetji putong thanbang Philip Singnar pen lapuson asai kepaklem rong ma. Lapuson athanbang aphan KAAC ahin pen Best Teacher Award abang kipi kenangsot. Lasi bangso aputhak KAAC Education EM Richard Tokbi ketheklong pen kopilo kipusi thanbang Philip Singnar aphan show cause award tong kipipo ma mate lapu tong kelang dingpo. Bonta Philip Singnar asonson lo kethan kali, sangti arlong keparoi athanbangsi kenangji pulote teacher eligibility test ke-untang athanbang teng-ai ta nangne. Mistri asai kachoklem chot atum ta thanthek. Lapen sangti arlong keparoi aret athanbangsi Karbi Anglong arlo ongmunak pulote Karbi Anglong quality education abangke aphisi chirui rongpo. Karbi Anglong arlo school kecharli osomar atum aphan sangti arlong keparoi kethan athanbang ke nangne, toklang ahin kethan athanbangsi kenangji. Lasi Philip Singnar asonson athanbang aphan KAAC ahin pen sodak akangsai kipi kenangsot. Kali pulote LP school along kecharli amumar atum akai nahok-etji angringsi nangdokok. Ma nangto lo? Sar nangto? Arni sose? Ha? Arni sose ma? Arni sose? To vau. Cho an arni sose sangti paroi student na sap sap aphansi. Eso mismo sap sap osomar si. News report, KTV News.